Tere õhtust, head vaatajad! Kevad on käes. Tõsi, momendil on veel lumimaas, aga see on kõik ainult mõneks päevaks, võib-olla isegi mõneks tunniks. Varsti on tõesti mururoheline ja puudrohelised. Aga poliitikaelu maailmas läheb oma soodu edasi ja kuigi meie hakkame võib-olla juba tegema suveplaane, kus ja millal puhata, siis ma arvan, et sellel aastal nii kodumaal kui Euroopas ja ma arvan, et kogu maailmas tegelikult tuleb üks väga, väga toimekas poliitsuvi. Aga esimene asi, millest me tänaste heade külalistega, teile juba heade tuttavate ekspertidega räägime, Erkki Pakhovski ja Raivo Vare, et nüüd on siis see ajalooline päev jäänud selja taha, kui Suurbritannia parlament andis Theresa Maylle peaministrile volituse alustada Brexitit ehk väljumist Euroopa Liidust. Ütelge, kas te olite nende hulgas, kes veel viimase hetkena lootsid, et seda siiski ei juhtu? Ei olnud, et minu käest on seda ka enne küsitud, et äkki saaks Brexitit kuidagi tagasi keerata. No, arvestades Suurbritannia demokraatia ajalugu, siis heirata rahva otsust, no, see tundub mõeldamatu, et ma ei arvanud hetkekski pärast 23. juunit eelmist aastat, et Brexit oleks kuidagi tagasi keeratav. Aga Brexitiga kaasnevad kõik muud protsessid, mida ilmselt ka Briti poliitikud ei osanud ette näha. See sotima teine iseseisusreferendum, kõik see, mis toimub Põhja-Iirimaal, aga ka muidugi nüüd, ehk siis need lahkumiskõnelused, ehk siis see tulevane suhe Euroopa Liiduga, et see kõik on väga, väga lahtine ja siin on väga raske ja mingisuguseid ennustusi tekitada. No, ma olen selles mõttes Erkiga solidaarne, et ega mul ka sellist illusiooni ei olnud ja olles suhelnud mõningate brittidega kaasaratud nendega, kes olid väga eurooptimistid ja kõikide nende nii-öelda arusaam oli enam vähem täpselt selline, nagu Erki ütles, eks ole, et aga küll aga on detailides väga palju, nagu ikka saatanad peidus ja noh, need viimased nüüd juba käivitamise järgsed arutelud sel teemal, kuidas asi hakkab käima, mis on saavutatav, millised variandid on üldse võimalikud ja see on ikka oma ette täiesti probleem. Ja noh, mis võib-olla torkas silma oli see, et üritati mingitel põhjustel, jätame kõrvale, miks üritati seda puhtalt nii-öelda valitsusafääriks teha. Jah. Päris nii ikkagi ei läinud. See sama Briti demokraatika jõudis erinevate nii-öelda kohtulahendite kaudu selleni, et tegelikult ikkagi parlamendil on ka kaasarääkimisõigus mingil kujul. Samas kui keegi ellitas lootust, et näiteks, et seda volitust ei saa või seda lühikest seaduseelnõud nii-öelda ära ei hääletata, ikka koputati ära, ei olnud midagi teha. Lordid natuke mässasid, aga läks ikka nii, nagu ta läks. Nii et selles mõttes kahtlustki ei ole. Küll aga noh, tõesti see, mis edasi hakkab toimuma, ei ole päris selge mitte kellegile. Selge see, et see plaan, mis praegu nii-öelda kumab mingisuse strateegia loogikana juba läbi sellest, millega britid välja on tulnud, see sellisel kujul läbi ei lähe. Kahtlus ka ei ole. Ja see tähendab seda, et on igasugused turbulentsid, vaidlused, mingisugused täiesti uudsed, innovatiivsed, nagu nüüd on kombeks öelda, eks ole, lahendust võivad isegi tekkida. Jumal seda teab. Ja siin on ka usalduse küsimus ja siin ka poliitilise otstarbekuse küsimus. Igal juhul see loogika, mis nagu brittide puhul on olnud, et noh, me oleme nii suured ja nii ilused ja teeme, mis tahame. Siis või mitte päris nii, aga noh, peaaegu, eks ole. Et ikka me saame seda, mis meil vaja on, sest teistel on meid nii palju vaja. See on ju selle taga, eks ole. Sama, mis nagu Trumpilgi. Siis tegelikult see ikkagi päris kehtima ei saa jääda. Lihtsalt sel põhjusel, et Euroopa ei saa endale seda lubada. Kas võib tõepoolest juhtuda ka see, et nende läbirääkimiste teravus järjest kasvab ja jõuab lõpuks selleni, et hakatakse läbirääkimisi pidama
prantsuse keeles, kus juures loomulikult see on nüüd natukene kujundlik, aga on olnud ju ka tegelikult neid, kes selle ettepaneku on teinud, et kui Euroopa Liidus on tegelikult nüüd edaspidi ainult üks riik, kus on riigikeeleks inglise keeles on Malta, siis miks pärast peab Euroopa Liit pidama läbirääkimisi kellegi kolmanda riigiga, inglise keeles. No ütleme siis niimoodi, et inglise keele teema on nagu teesane. Minu meelest no, oli aru, päris... Jah, tõenäoliselt esialgu see kohe ei juhtu. Mm-hmm. Põhimõtteliselt sellist suhtlemiskeele nagu inglise keel kindlasti jääb, sest see on kõige universaalsem praegu Euroopas paraku vaatamata kõikidele muudele nii-öelda aru saamadele prantsuse või Saksamaa poolt või kellegi iganes poolt. Aga teine pool asjast on see, et tegelikult ma juhtusin kuulma, kuidas Lord Kerr, kes tegelikult on selle artikkel 50 autor, nagu teda tituleeritakse, suvatses isegi öelda, et no ega tema ka seda artiklit kirjutades ei kujutanud ette, et seda läheb vaja Briti jaoks. Tema nii-öelda vaimusilmast, ta tunnis seda ausalt ise üles, oli mõeldud, oli võimalike diktaatorlike riike, mis ei olnud järelikult tollal ka, kui seda disainit ei olnud välistatud, et mõni riikidest võib selliseks muutuda, pange tähelemuses oma ette teema, siis selliste puhkude jaoks kirjutate sellist suhteliselt ebamäärases sõnastuses tekst valmis selle väljamineku mängureeglistiku jaoks, mitte Briti või mõne teise demokraatliku valitsemissüsteemiga riigi jaoks. Ja see võib olla, ongi üks võti mõistmaks, miks nüüd nii keeruline on, sellepärast, et siin on nii-öelda klient on vale, ütleme niimoodi, partner on vale. Just. Mõeldud oli kedagi muud, keda siis oleks terve Euroopaga siis vastustatud, nagu ma aru saan. Aga noh, nüüd on natuke keerulisem. No, seda tuleks võibolla kontrollida, aga minu mõelest on ka teise inglise keele, riigikeelega riik, ehk see on Iirima. Ja, no, no, seal on kindlasti kaks. Ja, aga probleem on selles, et nii Malta kui ka Iirima on esitanud siis Euroopa Liidu ametliku keelena. Ehk siis selle nii-öelda sinna Brüsselisse ametliku keele kinnitamiseks on siis esitanud siis nii-öelda enda keele, et siis Malta keele ja Iiri keele. Mis tähendab seda, et vähemalt praeguse seisuga, kui Ühendkuningriik lahkub Euroopa Liidust, siis inglis keel ei ole enam Euroopa Liidu ametliku keele staatuses. Ja see ei ole lihtsalt noh, päris nii-öelda sõnakõlk selles mõttes, et see eeldab seda, et igasugused dokumentid, seadused, pressiteated, need ei tõlgita enam inglis keelde. See on tegelikult päris suur ressurss. Ühesõnaga, seal tuleks midagi ümber mängida. Et loomulikult suhtluskeelena jääb inglis keel ikkagi, aga nii-öelda Euroopa Liit on selles mõttes noh, mõnes mõttes ka bürokraatlik organisatsioon, et seal lihtsalt leitakse, et kui inglis keel, noh, seda ei ole ühtegi määrust või reeglit või reglementi, mis sunniks inglis keeles neid pabereid ja dokumente avaldama ja noh, siin see probleem tekib. Muidugi hea asi on see, et nii-öelda, kui selle mängu juures seda head otsida, et dokumentid tõlgitakse niikuni eesti keelde varem või hiljem, aga sellist nii-öelda kiiret asja, noh, nagu oli varem, eks ole, et nii-öelda need tulid mingisugused pressiteated, avaldused, määrused, ja need tulid siis tavaliselt kolmes suures keeles, inglise, saksa ja prantsus keeles, siis nüüd võib juhtuda, et see inglis keeles ei tule. Mm-hmm. Et need, kes saksa ja prantsus keelt ei oska, need peavad mõne võrra ootama. Ja, aga muidugi tundub, et nüüd üks asi, mida Theresa May oma avalduses vähemasti väiendas lootusena ja võib-olla, et aga tõepoolest arvas, et küllab need asjad nõnda lähevad, et paraleelselt läbirääkimistega lahkumise kohta Euroopa Liidust alustatakse ka läbirääkimisi juba Suurbritannia ja Euroopa Liidu vahel, noh, see, mis puudutab nende siis Brexiti järgseid suhteid ja ei ole nii lihtne. Tema on küll seda lootust avaldanud Briti puhul. Ma tahtsin öelda, aga seda on öelda, et ei võeta vastu. Ei Juncker, aga Barnier ei ole seda kumbki nii-öelda kinnitud vastu. Pidi on kategoorist väitnud, et peaks ikka enne alustama nii-öelda põhimõttelisest teemast ja siis alles täpsustama detaile, ehk siis mitte paraleelist läbirääkimise pidama. Mis muuses aja raamide mõttes on täiesti lootusetu minu mõttes protsess. Kahe aasta siis ei mahu kõik. Algus räägime sellest, kuidas, eks ole, siis räägime detailides, kuidas ja siis see kõik läheb veel ratifitseerimisele üle Euroopa ja see kõik peaks ära mahtuma kahe aastasesse. No way, see mahub ära, ei ole isegi karta mitte. Aga teine pool asjast on, mida sakslastest arvad ja siin on proua Merkel olnud ka täiesti samal meelel esialgu. Ja see on olnud küll selge niisugune sõnum. Ja no korraga sellist kahte läbirääkimisi ei saa pidada, et
siin ongi see probleem, et see ajaraam on ikkagi päris karm, et see on tegelikult ju vähem kui 2 aastat. Mingi aeg jääb selleks, et parlamendid selle lahkumislepingu siis Suurbritanniaga ratifitseeriksid. Ja noh, see on ka veel keeruline protsess, et seal kindlasti tekib vaidlusi. Ja me arvestame, et Belgias peavad selle ratifitseerima minu mõelest 5 parlamenti. Selle neli või viis? Neli minu mõelest, aga vahet ei ole. Igal juhul mitte üks isegi. Mitte üks ja ka Euroopa parlament peab selle ratifitseerima. Et see kõik võtab aega. Seal on räägitud näiteks sellest, et Suurbritannias on üle 20 000 õigusakti, mis tuleks peagu 21 000. Ja. Mis tuleks üle vaadata, et see on lihtsalt tekib küsimus, et kuidas seda kõike jõutakse, et ja on selge, et siis samal ajal siis rääkida mingist uuest partnerlusleppest, mis on kahtlemata selline ilus väljavaade, aga ikkagi, mis ei mahu ikkagi reaalsuse piiridesse. No ma arvan, et see on võib-olla isegi üks tehniline detail, aga fakt on see, et ainuüksi selle seadusloome kohandamine, Koos siis tulevaste kaubanduslepete mahtudega, mis veel muaete teema, kui nad lähevad bilateraalseks, eks ole. Sest siiani on kaubanduslepped olnud kuningriikide nimel olnud Euroopa poolt sõlmitud, eks ole. Ja kuigi on mingid riike, kes tahaksid seda nüüd paralleelselt hakata juba pihta ja kui mõni näiteks Venemaa siin segadus tekitamiseks kindlasti ka läheb selle tee peale, eks ole. Juba Londoni poole tee. Ja siis ja Uus Meremaa ja Austraali võib-olla võtavad ka selle julguse kokku, aga teiste puhul ei ole üldse see kindel. Mis tähendab seda, et tegelikult noh, jääb Suurbritannia poolt vaadates, jääb nii-öelda, ma mõtlen nüüd majanduslikust aspektist vaadates, kuigi räägime regulatsioonidest, aga räägime majanduslikest tagajärgedest. Jääb mitmeks aastaks jääb ebamäärane olukord. Kuidas seda lahendaks, keegi täna ei tea. Ta jääb rippesse, väga palju asju jääb rippesse paratamatult. Juba on öeldud näiteks, et see sama seadusandus ümber vaatamine ei ole jõukohane, mis tõttu tõenäoliselt tuleb kasutada mingisugust, kuidas nüüd öelda, aeglast ja nii-öelda, noh, kuidas see nüüd eesti keelt öelda, vaikselt nii-öelda toimivat maha võtmise või ümber vaatamise mehhanismi, mis siis tähendab, et mõnda aega kehtivad, nagu meil oli nõukogude seadustega, kui keegi mäletab. Nõukogude seadustega oli täpselt samamoodi, eks meil kõik kohe ei saanud ju hoobilt kehtima hakata, me võtsime mingi osa ajutiselt üle ja siis tasapisi asendasime ära. No, mida oleks riik seisma jäänud? Jaa, see on täpselt sama asi, mis nüüd brittidega juhtub täiesti paratamatult. See on täiesti selge. Kui kaua see kestab, on veel eraldi teema. Noh, praegu on nagu mina olen aru saanud, et sisemine selline vaikimise omaks võetud loogika on selline, et üks kõik, kuidas lähevad läbirääkimist, see 2 aastat. Enne 2020. aastat mingisugust siukest lõplikku tehnilis mõttes läbilõigat ei ole võimalik isegi kõige parema tahtmisega teha. Ja tuletage meelde, 2020 on ka valimiste aasta. Just on Euroopa parlamendi valimiste aasta ja see võib tähendada seda, et see parlamendi koosseis, mis siis valitakse, võib juba suhtuda asjadesse veelgi teistmoodi, tekivad uued probleemid, nii et see on väga pikk protsess. No tegelikult on ju ka niimoodi, et nüüd kui need 2 aastat saavad läbi, siis ju artikli mõttes on protsess nagu lõpetatud ei millegiga. Ja, ehk siis just. Tegelikult on mõneti kollisioon või vaakum, kuidas keegi vaadata tahab. Ja see tähendab seda, et siis noh, kuidas siis asjad tegelikult hakkavad käima. Peaks olema loogilist võttes, tehnilist võttes, ka juristina ütleks oma vanadest kogemustest ja asjaga tegelenud omal ajal täpselt sama teemaga. Siis see peaks olema niimoodi, et siis võetakse ajutine nii-öelda klausel, et hea küll, need asjad, mida me ei ole suutnud muuta, need kehtivad edasi. Aga kas see ka nii on võimalik näiteks poliitilises keskkonnas, mis Britistanis on, või midagi muud, mis sellega seondub, eks ole, tegelikus päriselus hakkab lahendama. Keegi ei tea. Selles mõttes on tegu suure ebamäärasusega. Täiesti pretsedenditu ebamäärasusega, sest see on üldse esimene pretsedent. Ta ei saagi pretsedenti järgne olla, see on üldse esimene kord, kui keegi lahkub. No seal on siiski jah, mingisuguseid märke, vähemalt mingis segmendis sellest, et Suurbritannia on ise ka aru saanud, et tekivad probleemid. Ja kui me vaatame seda kirja, nii-öelda seda lahutuspaberit, kui nii võib väljenduda. Lahutusavaldust. Et me ei armasta teid enam. See ühesõnaga see, mis siis... Iseloomud sobimatuse tõttu palun nüüd lahutada. Ja et ühed kuningriik siis viis Brüsselisse käsikulleriga. Siis seal on jah toodud tegelikult välja Põhja-Iirima küsimus. Et Põhja-Iirima jääb siis pärast Brexitit ainsaks siis maisma piiriks. Suurbritannia ülenud Euroopa Liidu vahel Põhja-Iirima piiri Iirimaga, aga see ei ole üksnes piir, et meenutan suure reede rahulepingut, mis siis lõpetas terrori tegevuse vägivalla Põhja-Iirimal
ja seal noh, põhimõtteliselt selle lepingu üks garant oli Euroopa Liit. Seal oli see, et mõlemal pool piiri siis Euroopa Liidu regionaalsed fondid aitavad siis seda elu edasi ja nii edasi. Nüüd kõik küsimus, mis nendest saab. Ja noh, tegelikult on räägitud ikkagi võimalusest, et Suurbritannia mingisugusel kujul ikkagi saab seda toetust edasi, et see kujundatakse siis eraldi lepinguga, sest see on püssirohu tünn, et kui seal nagu need asjad nagu käest ära lähevad, siis see asi muutub ikkagi väga halvaks, et see ei ole Šotima, et Põhja-Iirima, no me teame ise, eks ole, mis on seal toimunud, et selles mõttes seal võiks küll jah, juba mõelda mingisugustele jätkuprojektidele, siis mis seda suure reede rahulepingut edasi üleval hoiavad. Ja seal on üks detail, mida võib-olla tasuks ka ära mainida, äsja olid Põhja-Iirimaal valimised. Just. Ja seal valimiste tulemusena tegelikult rohkem hääli said rahvuslased, kui said unionistid nii-öelda, pildikult öeldes. Jutt ei ole praegu nimed, parteide nimedest isegi tähtis, vaid see loogika ühtedel on rohkem kohti kui teistel, kuid koalitsiooni nad peavad mingisugust tegema. Siia maani ei ole muus koalitsiooni tekkinud ja käivad läbirääkimised, mis tähendab seda, et tegelikult seal on veel see sisemine nii-öelda poliitiline foon ka veel juures. Just. Ja ka erinevalt näiteks Šotimaas, kus on nagu natuke selgemad vahekorrad hetkel vähemalt. Ja see tähendab seda, et tegelikult sealt võivad tulla ootamatud just, kuidas öelda, plahvatused või turbulentsid välja ja see, millele Erki tegelikult vihjast olete meeldeks ole 69. aastal ikkagi tapeti ikka inimesi kohe massiliselt, mitte väiksemates kogustes kui praegu islamistlike terroristide poolt Euroopas peaaegu võrreldavad numbrid. Nii et see on ikka päris oma ette teema. Eks? Selge on see, et Suurbritannial on keerulised ajad, kindlasti on ka Euroopa Liidul keerulised ajad, natuke erinevates tähendustes, osa probleeme on ühised, aga nüüd muidugi see, mille üle on ka juba hakatud väga tõsiselt arutlema ja mis on meie jaoks oluline, et kas Brexit, kui see jääb nüüd Brexitiks ja sellele ei järgne mingisuguseid Prantsusmaa, ütleme siin pärast Prantsuse presidendi valimisi veel mingisuguseid soove hakata läbi vaatama Prantsusmaa suhteid Euroopa Liiduga ja nii edasi, nii edasi. Et kas meil tänasel hetkel on lootust, et see konsolideerib üle jäänud Euroopa Liidu liikmesriike veel tihedamalt selle Euroopa, ühise Euroopa idee ümber? Soov ja vajadus, kui me räägime konsolideerimist sellest tähendus, soov ja vajadus Euroopa poolt nüüd uuesti defineerida, kuidas edasi minna pärast seda, on täiesti olemas. On. See efekt on juba tekkinud. Aga kuidas minna, ei ole veel kindel. Ja nüüd see palju ka meil poliitilist polemikat tekitanud see föderaliseerumise loogika. Just. Ilmselgelt tõenäoliselt on saanud Brexiti tõttu nii tugeva tagasilöögi, et kõikide märkide järgi pigem ikkagi asi liigub sinna, kus ta ka deklaratsioonis paistab juba natukene välja asjasest, ehk siis liigub mitmekiiruselise Euroopa poole. Jah, tegelikult esialgsed märgid pärast Brexitit on ju olnud head ja mis viitab sellele, et lootust on, aga tõepoolest nagu Raivo just ütles, et üle pingutada ka ei maksa, et föderaliseerumisega on mindud liiga kaugele. Märgid selles mõttes, et küsitlustulemused on näidanud Euroopa Liidu toetuse kasvu liikmesriikides. Populistid on saanud vastulöögi Austrias ja ka nüüd Hollandis. Mis tähendab muidugi, et nad oleksid kuskile kadunud, aga võib-olla see tõusulaine on nüüd mõneks ajaks peatunud, aga otsustav küsimus on muidugi Prantsusmaa, mis siis Prantsusmaas saab. Mitmekiiruseline Euroopa on muidugi minu mõelest ka selline Pandora laegas. Ja ma ei ühine siin kohal mõne inimesega, Siim Kallas näiteks, kes arvab, et mis see ikka siis on, et mitmekiiruseline Euroopa on nagu hea idee. Seal on probleemiks see, et Eesti jääb selles mänguks kaotajaks. Me oleme ennast pressinud küll igale poole sisse, peaaegu igale poole Euroopa projektidesse ja me oleme võtnud üle euro ja nii edasi. Aga kui ikkagi Lääne-Euroopa riigid peamiselt otsustavad, et teeme jälle mingi klubi ja nüüd on meil see mitmekiirusel Euroopa lubatud, siis jääb Eesti sellest välja ja see ei ole nagu hea mõte. Ja teine on muidugi see, et mitmekiiruseline Euroopa tekitab mugavustsooni, et paaril, kolmel, neljal, viiel Euroopa riigil on lihtne kokku leppida. Nad saavad seda ka oma valijatele demonstreerida kui sellist mugavat võitu. Sest praegu on ikkagi see loogika, et Euroopa Liidus peab ikkagi kõigiga kokku leppima. Et
teeme kompromisse, meil on natuke võibolla ebameeldi või nii edasi, aga siis teie tulete jälle meile vastu mingis muus küsimuses ja nii edasi. Kui see ära kukub, siis, siis noh, selle laiemas plaanis see koostöö lihtsalt laguneb. No tegelikult ikka täna ikka räägitakse päris tõsiselt sellest, et selline nii-öelda noh, suundumus neljal suurriigil Lääne-Euroopa vanal liikmel suurriigil või peaaegu vanal, Hispaania ei saa vana öelda, eks ole, on täitsa olemas. Vähemalt selles suunas liikumissuhtes, mis on noh, kuluaari informatsioonina ja võibolla ei ole õige, aga tundub, et selles noh, kus suitsu seal tuld. Yeah. Teine pool asjast just see mugavustsooni teema, sellele juurde lisaks meile olulise julgeolekupoliitilise dimensiooni teema. Nüüd see on hoopis teise nurga alt. Põhja-Ameerikas olles korduvalt sealpoolsete erinevate ja hästi informeeritud esindajate jutu sees kõlas, et Euroopa peaks rohkem vastutust võtma oma julgeoleku eest. Näiteks Venemaa kontekstis, Venemaa teemadega kontekstis oli lahtise tekstiga öeldud, et see on rohkem Euroopa Liidu mure kui notabene meie mure või isegi NATO mure. Noh, jah, see ei ole jagatav 100% NATO osas, aga vähemalt on see trend, see aru saam, et see julgeoleku poliitiline aspekt on väga teema. See on väga kõva. Väga kõva näiteks põhiliste Põhja-Ameerika partnerite puhul. Nüüd äda on selles, et ka Euroopa pool on sellest, eks ole näha, et on soove, on räägitud sellest, on mingisugust suhtiliselt sellest ebamäärased liikumised toimunud selles suunas, aga reaalne pilt inimes, kes vähegi no, suudavad jälgida seda mängureeglistikku, siis olukorras, kus me ei saa oluliselt kergemates teemades, mis kuuluvad majandusvaldkonda, isegi nad on kergemad paraku mõneti, või sotsiaalvaldkonda, ei saa kokkuleppele. Ja siis me tahame julgeoleku poliitilise suhteliselt hardcore teema tuua samuti sellesse nii-öelda mängureeglistiku täie rauaga sisse, nii-öelda sisuliselt teise NATO-na. Ma ei kujuta ette, et see tööle hakkab. Ja see on oht. Ja no Eesti on sellel aastal saamas Euroopa Liidu eesistujaks ja no, loomulikult ei maksa teha illusioon, et nüüd Eesti valitsuse parlament paneb kokku kogu agenda, mida selle poole aasta jooksul Euroopa Liit teeb või tegemata jätab, aga ma arvan, et siin võib tekida no, nende jaoks, kes seda Eesti osa nagu praegu paika paneb, see dilemma, et kumba oleks siis praegu rohkem nagu vaja hoida, aga seda, et meie vähemasti arvataks kohe sellesse noh, enam kiiremini arenevasse tuumikusse, et meil ei langeks nii-öelda teise või kolmandasse ringi või teine võimalus on siis see, et me tegeleme noh, ikkagi kõige rohkem just nimelt selle Euroopa julgeoleku küsimustega lõppkokkuvõttes mõlemad olulised teemad. Ühte asja ma olen küll tähele panud, et need, kes nüüd seletavad seda mitme kiiruselist Euroopat, vähemasti osa rõhutavad, et ei, me mõtleme seda ikkagi enne kõike nõnda, et need riigid, kes on euroalas, et see ongi see tuumik Euroopa. No selles mõttes me oleme siis selles tuumik Euroopas, eks ole ju. Ja need, kes ei ole võtnud ühisvaluutat vastu, no need siis moodustavad need järgmised kontsentrid selle tuumiku ümber. Tõsi, siin on veel üks huvitav aspekt, mille kohta ma paluksin ka teie kommentaare, et ühest küljest on ka neid, kes rõhutavad, et liiga palju on võibolla Euroopa Liidu ajaloo jooksul üleüldse räägitud kõik võimalikest majanduslikest aspektidest, majanduslikust edust, majanduslikust koostööst, et võibolla nüüd seoses Brexitiga ja paljude muude probleemidega tuleks hakata rohkem vaatama ka selle Euroopa Liidu niisuguseid sotsiaalsemaid probleeme, aala, kuidas funktsioneerivad institutsioonid, kui hästi käib suhtlus ütleme, rahvusriikide, parlamentide, valitsuste ja kõige muu selle vahel, et ka see on muidugi üks võimalus nüüd hakata, noh, ma ei tea, sikkusid lammastest eraldama, eks ole, need, kes on nõus rohkem delegeerima sellele tuumikule, neid funktsioone, noh, need on siis nagu meiega ja need, kes selle aga nii väga nõus ei ole, siis noh, need jäävad siis sinna teise või kolmandasse ringi, see hakkab juba Dante põrgud meenutama, aga noh, ütleme siis tagurpidi tähenduses. No siin on jah see probleem, et mingis mõttes ajalugu kordub, kas või spiraalina, et me oleme siin saates juba rääkinud olukorrast enne Rooma lepingut ja mõnes mõttes saab tuua paralleele, et
Rooma leping ju sõlmitigi peamiselt majanduse edendamiseks. Just. Aga enne seda olidki läbi kukkunud see kaitsekoostöö algatus, et European Defense Community, Euroopa kaitseühendus ja seal oli täpselt see olukord, mitte täpselt, aga laias laastus see olukord, mis on praegu. Ameeriklased ei tahtnud kanda liigselt kaitsekulutusi Euroopale, sest nad olid hädas Korea sõjaga. 50-53 oli Korea sõda. USA ütles Euroopale, et kuulge, et noh, katsuge nüüd ise ka. Ja siis tekiski mõte, et teeme siis selle kaitsekoostöö Saksamaa ja Prantsusmaa vahel. Ja see kukkus läbi Prantsuse parlamendis. Sest noh, sõjast olid ikkagi värsked mälestused ja nii edasi. Siis hakati mõtlema, et noh, et me kaitsekoostööd ikkagi ei saa, et sellega on natuke kiirustatud. Et katsume siis majandusega, katsume liikuda siis ülalt alla ja sektorite kaupa. Ja siis pärast seda on siis see niimoodi toiminud. Nüüd me oleme siis jõudnud jälle sinna punkti, et peaks siis tegema midagi muud, aga mis see muu on ja kui hästi see läheb. See on nagu keeruline küsimus, et Saksamaa kaitsekulutuste tõstmine, sakslased on ise sellele vastu, aga on vastu olnud ka näiteks Le Pen, kes on siis öelnud, Marine Le Pen, kes on siis öelnud, et Saksamaa domineerib Euroopas. Niigi domineerib. Ja. Ta on öelnud küll seda, et Saksamaa domineerib euroalal ja kogu see europrojekt on nagu Saksamaa huvides. Me nüüd ette kujutame seda, et siis Saksamaa tõstaks kaitsekulutusi, siis tekiksid jälle need vanad hirmud Saksamaa ja Prantsusmaa vahel ja sellest head nahka ei saa. Et ma näen siin nagu seda probleemi ja noh, sinna juurde siis kõik muidugi jah, see, mis toimub USA's, kus siis ühelt poolt ameeriklased suurendavad eelarvet armeele, aga tahavad vähendada siis oma osakaalu NATO's, et need probleemid on, kuid tõesti alates 73. aastast kuni tänaseni, siis Ühendkuningriik on jah, põhimõtteliselt ära nullinud igasugused jutud Euroopa kaitsekoostööst. Nemad on põhiliselt vastased, on isegi nii, et kõige nähtavad. Nüüd võib see muutuda. Et siin võibolla tõesti juhtub see, et selliste pabertiigrite asemel, mida siis on nüüd Euroopa Liit siis erineval kujul vastu võtnud kaitsekoostöö kohta, et nüüd hakkavad siis ka nii-öelda tegelikkuses need asjad muutuma. Aga siin on see usalduse teema. Ma tahaks rõhutada seda momenti. See, millest Erki rääkis, 50. aastate kogemus, mis viis siis Terase ja Sööunioni, nii eks ole, sealt edasi. Tegelikult see on nüüd see koht, kus oli teatud määral usaldamatus olemas ja siis selle lahenduseks leiti vahevariant, mis on tänaseks arenenud, eks ole millekski muuks, olust suuremaks ja nüüd on uuesti, me oleme uuesti usalduskriisis praegu. Me oleme täiesti uuesti 60 aastat pärast seda lepingut, mida muuseas võibolla seda väga laialt ei teata, kirjutati alla tühjal lehel, sellepärast, et juhtus väikene näpukas Blanko ja veksel. Piiri peal kaotas vastav ametnik Rooma sõites, kaotas selle teksti ära, mis tõttu kirjutati see alla tühjale lehele ja trükiti pärast tagasi sinna lehe peale see tekst. Ta oli koos kõlastud, kõik jäi, aga see oli usaldusmärk kõikide nende osalus kuue riigi juhtide vahel. Väga kena näide. Ja, kes kirjutas ikkagi alla, eks ole, sest vajadus seda teha oli juba nii suur ja usaldus oli juba selles osas tekkinud. Nüüd me oleme uuesti usalduskriisis ja nüüd me jälle peame hakkama looma sellist mis vajadusel viiks lepeteni, mida on võimalik nii-öelda blanko aksepteerida, eks ole, piltlikult öeldes naljaga pooleks. Täpselt 60 aastat hiljem pärast seda, kui see eelmine kord juttus. Euroopa on uue väljakutse ees ja see on päris valus teema, sellepärast, et see mudel, mis vahepealt tundus kujunevat Euroopas, see on selline, et nii-öelda sammult me liigume mingisugus väga suure, suhteliselt juba föderaliseeritud ühel või teisel viisil, kuid kõik on eripärasid maksimaalselt säilitava koosluse poole ja kõik need vanad hirmud on lõplikult maas, siis noh, me kuuleme täna, et päris maas nad ikka ei ole. Ja vanad hirmud on kerged ka tagasi tulema. Tulevad ju vanad hirmud mitte ainult meil tagasi teatud viisil, eks ole, ja mitte Euroopa suhtes, vaid ka teistel ja teistes suhetes. Nii et me oleme täpselt sellises olukorras. Ja nüüd kõik see, mis on juhtunud Ühendriikides, omakorda ei ole seda sugugi mitte kergemaks teinud, eriti kaitsekooste kontekstis, vaid ainult halvemaks. Nagu ütles üks tuntud Ameerika ekspert, et uus president on esimene Ühendriikide president pärast sõjajärgses ajalus, jutt on teisest ilmasõjast, kes on seadnud kas või retooriliselt kahtluse alla, termin on stationing, tähendab Ameerika jõudude paigutuse mujale.
pidad silma sugugi mitte ainult Euroopat muus. Ja mandritele, jah. Nii et see on täiesti uus olukord ja me peame kuidagi sellest välja tulema ja meil ei ole ka valikud. Kui nüüd peaks minema stsenaarium selle tuumiku poole, tuumik või mitme kiirusesse poole õigemini, siis me peame olema tuumikus. Just. Nina verine, aga tuumikus. Meil perifeeria piiririigina teist valikut ei ole. Kui me vaatame Eesti ajalugu, Eesti iseseisva Eesti ajalugu, siis meil ei ole hästi läinud siis, kui Euroopa on jagunenud, kui on Euroopas olnud konfliktid ja sõda, et meie huvides on seda olukorda vältida. Et kuidas see nagu selgeks teha, see on nagu hea küsimus seda sõnumina ja muidugi teine küsimus on, et kuidas nagu poliitikud võiksid selle oma agendasse võtta, et ma suure tõenäosusega arvan, et see nende agendasse ei kuulu. Kahjuks sul on õigus ja see on tõesti suur küsimus, mitte me räägime suurest Euroopast, seal on palju küsimärke. Ja. Meil on omad küsimärgid, mis osalist kattuvad, nendega osalist on täitsa spetsiifiliselt meie sisepoliitilised ja arusaamade ja tuleviku nii-öelda hinnangute küsimust. Järgem unustagem, et me oleme tegelikult uues olukorras ka mentaalselt. Me oleme selles saates vist ka rääkinud sellest, et meil on tekkinud illusioon, et kõikide integratsiooniprotsesside tulemus on meil saavutuse mingisuguse maasikavälule jõudmise efekti enda jaoks. Kus meil on tundub, et noh, et nüüd saame rahulikult seal olla, niimoodi kui tekib maasika isu, siis pöörame natuke siiapoole, natuke sinnapoole ja võtame selle, nopime selle maasika ja istume seal rahulikult päiksepaistel edasi. Ja ei olegi vaja enam väga muretseda. Tegelikult on nüüd uued ajaloolised ja globaalsed tõmbetuuled hakkanud uuesti väga tugevalt puhuma, nad on külmad. Maasikad on külma võetud ja meil tuleb nüüd hakata liigutama jälle. Ja see on väga keeruline mentaalne probleem ja seda arusaama veel Eesti ühiskonnas minu arvates ei ole. No, aga võibolla võiks olla üheks niisuguseks kanaliks, mille kaudu saaks nii eelolevatel kohalike omavalitsuste valimiste. No seal ilmselt natukene vähem, sest see on ikkagi niisugused kommunaalteemad enne kõike. Loodetavasti nad ka nendeks jäävad, sest ma natukene kardan, kui kommunaalvalimistel praegus olukorras tulevad need Euroopa teemad liiga tihedalt esile. Mida aga ma kardan, et nad tulevad kahjuks, sest osa poliitilise jõude on sellest huvitatud. No seal juuri reklaamitakse ju ikkagi seda, et ja noh, see jõuab ka kohalik omavalitsuste tasandile, et noh, et pagulaste küsimus, eks ole, et noh, küsimus, et kui, et pagulased on meile peale sündinud Euroopa Liit, aga siis eks ole, et kuhu need pagulased siis tulevad, missugus omavalitsuse nad elavad, kuidas neid läheb, et see kindlasti tekitab kirgi ja noh, teine samasugune küsimus, nagu me näeme siin sellest retoorikast avalikuses on kooseluseadus, ka seda ju reklaamivad mõned poliitilised jõud midagi sellisena, et selle on siis peale sundinud Euroopa Liit ja seda meile vaja ei ole, et need küsimused tulevad kindlasti kohalikel valimistel ka üleval. Tulevad. Aga no, räägime siis natuke sellest, millest räägitakse üldse praegu Euroopa Liidus jälle oluliselt rohkem kui võibolla mõni aeg tagasi. Need on siis need nõnda nimetatud euroopalikud väärtused. Olete te lugenud või olete te kogenud mõnda niisugust noh, tõsist käsitlust, kus tõesti võiks nagu nii-öelda terad sõkaldest eraldada, et on midagi, mis on see, mille puhul need 27 täna võiksid ütelda, jah, need on siiski need asjad, mida me aktsepteerime. Ja võibolla peame leppima kokku ka selles, mida me täna veel ei aksepteeri, mida me veel ühisväärtustena ei käsitle. No, nüüd ma vastan sulle nagu endine euroametnik, aga paber on olemas, muidugi, mis need euroopalikud väärtus on, ehk siis Euroopa põhiõiguste hartas on need kirjas ja Eesti on sellega ühinenud, sellega on ühinenud enamik Euroopa Liidu liikmesriike, et noh, seal on need asjad kirjas, mis need on, inimõigused, kodaniku vabadused, sõnavabadus, demokraatia, õigusriik, minu mõelest algavad probleemid sellest, noh, tegelikult kaks valdkonda ühele sa juba viitasid, üks on siis see tõesti, et need on need kultuurilised ajalused erinevused ja minu mõelest on see normaalne, neid ei tohiks eirata. Seda on ka väärtuseks peetud, et nad säilivad just, mingil kujul, jah, just need kultuurilised erinevused. Mina ei arva seda, et Euroopa Liit siin kuidagi tahab kõike ühtlustada ja kõike neid erinevusi maha lihvida. Probleem on minu mõelest selles, et need euroopalikud väärtused, me üldiselt teame, mis need on, nad on kirjas, aga küsimus on see, et kuidas me neid juurutame, et kuidas me neid nagu siis nii-öelda ellu viime
ja noh, siin hakkavad nagu need hädad pihta, et noh, kui me vaatame seda, mis toimub Ukrainas ja kuidas siis, kus on siis tapetud või surma saanud noh, umbes 10,000 inimest ja Euroopa Liit on olnud ikkagi väga jõuetu ja noh, osa Euroopa poliitikuid on siis nagu käinud Krimmis ja üritanud Venemaaga eraldi diili teha. Üks euroopaliku väärtusi, põhiväärtusi on austus inimelu vastu ja siis rääkida nagu sellest, et me austame inimelu ja peame seda pühaks ja siis samal ajal ignoreerime siis kümnete tuhandete või noh, 10,000 inimese hukkumist, aga noh, Ukraina ei ole ainus näide, neid on ju veel, et on Lähis-Ida, Araabia kevad, nii edasi, et Euroopa Liit on tegelikult ainult deklaratsioonide tasemel. Noh, sanktsioonid on, aga ikkagi on nagu tunda seda, et mõned liikmesriigid sooviksid nagu teha ikkagi diili Venemaaga, mis on ju selgelt nende hukkumiste taga. Et kuidas nagu sellest aru saada. See on nagu minu mõttes nagu ikkagi põhiprobleem. Aga samas on Euroopa nii-öelda see Euroopa projekt, nimetame niimoodi heas kontekstis, eks ole. Euroopa projekt on tegelikult ikkagi olnud katse just nimelt väärtuspõhiselt kasutades väga paljus majanduslike hoobasid täna reaalses elus, eks ole. Ja. Ületada neid ajaloolis, kultuurilisest pärandist tulenevaid totaalselt mitmekesiseid tohutud ja väga eripalgelisi ja eri regioonis erinevaid ja paiguti üksteist veel võimendavaid vastuolusid. Mm-hmm. Ehk siis Euroopa nii-öelda põhiväärtus, eks ma tituleeriks mitte sõnastatud väärtuse, see on siis selle vastuolude ületamise väärtus. Kui selline. Ja seda tuleks käsitleda just nimelt protsessina, et mitte ja loomulikult me paneme kähta ja nüüd on nüüd olgu ületatud ja kui ei ole ületatud, siis läheme laiali. Ja paraku nii ongi ja see on nüüd see koht, kus me võime Brexitit näiteks ka näitena tuua. Ega siis Brexiti pooldajad on rääkinud ju küll mitte väärtuste nii-öelda terminoloogias, aga on rääkinud väärtustega seotud detailides. Elukorralduslikest detailides, mängureeglites, traditsioonides, mis on kõik tegelikult üks osa sellest, eks ole, on rääkinud Briti erisustest, eks ole, ja on seda ka esile tõstetud kui ühte argumenti nüüd selle sama Brexiti kasuks isegi. Just. Ehk siis tegelikult minu meelest meie põhi väljakutse tänaseks on kujunud selleks, et me peaksime aru saama, et meil ei ole võimalik seda põlgondade kaupa aeglaselt kulgevat protsessi väga palju olulist kiirendada. Kas te teate nimetada Eestis ühte institutsiooni, kes nüüd tõepoolest asjalikult, no, rohkem või vähem objektiivselt analüüsiks ja tegelikult ka räägiks avalikusega sellest, et jah, meil on teissugune ajalukogemus, jah, meil on need hirmud, mida väga paljudel teistel Euroopa riikidel ei ole, nendel on jälle teissugused hirmud, et noh, räägime need asjad ükskord lahti ja esitame siis selle küsimuse, kas me tahame jääda noh, nõudma, et enne me edasi ei liigu selle ühtse arusaama poole, kui meie käest ei ole need ja need ja need vabandust palunud, kui meil ei ole kinni maksnud need ja need ja need asjad, millest me oleme ilma jäänud ajaloo jooksul, või me suudame ise endas selle ületada ja tegelikult selle tõttu just pääsedagi tegelikult sellest taagast, mis on tõepoolest väga hirmus. See on meie kõigi ühine taag. Me saame sellest kõik aru. Sellest ei saa ainult aru. Noh, ütleme, see ei ole ainult EKRE monopol, et nad saavad sellest aru. Me kõik saame sellest aru. Aga nüüd, et kuidas me sellega tegeleme? No jah, et siin on minu mõelest mitu institutsiooni, kes otsapidi selle küsimusega tegelevad. Meil on Mälu Instituut, noh, siin samas lähedal on, eks ole, okkupatsioonide muusium. Aga need on rohkem idapoole, me räägime lääne poole. Siis on ajaloomuusium, Eesti rahvamuusium, sest noh, kõik üritavad seda mineviku mõtestada. No mitte ainult idapoole, tegelikult tehakse koostööd ka läänega. Aga noh, ütleme, et see on ikka rohkem nüüd jääd, et no, kui paha on olnud Vene tsaari riik, kui paha on olnud Nõukogude Liit, see on olnud nende asjade tuumik. Me ei ole ju nüüd Euroopa Liidus võtnud arutuse alla noh, nii palju neid noh, igasuguseid muid no, kalavõni kui lääne poole. No, me ei ole teinud Poolat, jah. Me ei ole teinud just, nagu nendest just kannatustest nagu omaette poliitikat. Et me oleme nendest rääkinud, nagu mõista andnud,
Ja noh, minu meelest vastu vaieldes siin mõnele, tegelikult pilt ei ole lootusetu, et Euroopa parlamendis on ju vastu võetud resolutsioon, kus siis mainitakse võrdselt nii natside kui ka kommunistide kuritegusid. Tegelikult ka ajaloolased, lääne ajaloolased on hakkanud rohkem kirjutama Ida-Euroopast. Praeguseks ma julgen seda väita, et Lääne-Euroopas nagu korralik teise maailmasõja ajalugu, seda ei ole võimalik kirjutada ilma Ida-Euroopa ajaloota. Et need asjad on tegelikult olemas. Et küsimus on, et kuidas see nagu jõuaks siis Lääne-Euroopa ajalooteadusse. Ja noh, poliitikud tegelikult saavad aru ju. Noh, vähemalt poliitilisel seda, tasemel, noh, neid ju briifitakse, nendele räägitakse, just, et mis on toimunud, taust on nagu olemas ja nii edasi. Aga ma tahan rõhutada, et see ei ole ainult ühepoolne protsess, ka meie peaksime aru saama, mis siis nagu Lääne-Euroopas toimus, et need sõjad Saksamaa ja Prantsusmaa vahel ikkagi kujundasid Lääne-Eurooplaste aru saama julgeolekust. Suur küsimus on holokaust ja selle pärand, et ma arvan ka seda, et Eestis ei saada aru, kui palju holokausti pärand on mõjutanud lääne arusaamu julgeolekust, inimõigustest ja nii edasi. Ja mitte ainult siis Lääne-Euroopa, vaid ka Iisraeli ja USA, et ja üldse nagu tsivilisatsiooni ajalugu pärast holokausti. Sellest Eestis räägitakse ikkagi suhteliselt vähe. Et need on need nagu kokkupuute punktid, mis võiksid tekkida ja no, siin me oleme jah nagu nii-öelda poole tee peal. Jah, ega tegelikult ei saagi nõuda. Noh, esiteks meil on mõned kurvad kogemus ka värskemad. Jah. Mis tõttu meie sugustel, ma rõhutan seda, see ei ole Eesti erivära, eks ole. Jah. Sisuliselt kogu Ida- ja Kesk-Euroopa on selles paradigmas mõneti sarnane. Ja värskemate kogemuste pealt üldiselt kipub ka reaktsioon olema nii-öelda teravam natukene, eks ole. Aga veel kord, see sinu idee minu meelest on ju tegelikult, kui teda püüda metoodikaks ümber konverteerida, siis võiks olla midagi, kus me tegelikult ausalt kõik oma hirmud suudaksime nii-öelda listida üles rivistada ja siis nendega konkreetselt ühe kaupa tegelikult, nii nagu kogu Euroopa projekt ju tegelikult tegeles selle sama fundamentaalse Prantsus-Saksa telje, mis on Euroopa ajaloo jaoks fundamentaalse tähendusega, selle telje seotud hirmudega. Kõik algas sellest ja tänase päevani kestab selle pinnalt, eks ole. Noh, võtame siis need kõik ühe kaupa lahti ja vaatame siis need, kuidas samamoodi käituda ja võtame ka mõistliku loogika, et see on aeglane protsess, eks ole. Just. Ja see on selline samm-sammult protsess. No ma toon lihtsalt teise näitega, see on ju ka regiooni sisesed teemad. Näide, näiteks ungarlased versus slovakid või ungarlased versus rumeenlased. Me ei tea sellest suurt mitte midagi, teema on sama terav. Nagu mõni teine ka meid puudutav teema, üllatavalt terav ja see ei ole mitte kuhugi veel tänase päevane kadunud. Ja on piisavalt palju ka sisepoliitilise jõude seal, kes selle peale kõik mängivad, eks ole. Kui me jälle loeme mingitest parempoolsetest poliitilistest jõududes nimetatud riikides, siis need eranditult kõiges kolmes riigis mängivad täpselt selle temaatikaga, eks ole. Nii et seal on need mängud. Ja no täpselt, et ja see ei ole ainult tõesti nagu selline poliitikute teema, et see on ka avalikkuses. Kui Ungaris nagu ringi sõite näiteks, siis te võite näha autonumbreid, noh, neid registreerimistahvleid, kuhu on peale joonistatud siis Trianoni eelne Ungari. Ehk siis Trianoni lepinguga pärast esimest maailmasõda Ungari kaotas 2/3 oma territooriumist ja paljud miljonid ungarlased jäid elama siis väljapoole Ungari piire. Ja see on siia maani niimoodi. Ja selle peale mängitakse, no, et me ei saa ignoreerida ajalugu. No, see kõik lihtsalt suvaline näide jälle, Armeenia ja Türgi, no, see on jälle. No. Kõik katsed seda ületada ei ole andnud tulemust. Aga ilmselt peame selle poole jätkuvalt püüdlema. Aitäh, head, nüüd juba võin varsti öelda, head sõbrad. Ma loodan, et me veel ennem suve kohtume ja räägime, kuidas asjad on edasi arenenud. Aga teile, head vaatajad, tuletan meelde ühte vist ühest nukulavastusest armsaks saanud laulu. See oli vist Papa Karlo laul, kes lootis ja igatses, et tema puunukust pois Buratino jõuab elus kaugemale. Ja ma arvan, et see temaatika, millest me täna räägime, on natuke samasugune, et tänased otsused, mida me teeme, võib-olla ei muuda silmapilkselt meie tänast olemist Euroopa Liidus, aga äkki see muudab meie laste elu paremaks, kui on olnud meie oma.
kohtumiseni ja uute teemadeni. Nägemist.